olgu sirel see roos või orkidee, nüüd nad kinnitavad kõik, et armetest. Ma saan aru, et lind käib ja tänane jutu teema siis ansambel Polyphon, võib-olla raske ära tunda. Noh, me tutvustame siis kõigepealt. Hakkame Mihklist pihta, no räägi paar sõna. Mina olen siis Mihkel Kasenam, Polyphoni tulnud 1974. aastal ja sealt see mäng edasi läks. Aga mis tegid seal? Mängisin trumme. No, kuidas sa, Mihkel, ansamblisse jõudis, sellest me jõuame rääkida, aga Allan räägi siis. Nii, mina nagu Mihkelgi 1974, nagu öelda ansambli algusest peale. Me kõik kolmekesi siin ansambli algusest saati ja Allan Ladvas ja mängin basskitarri. Siiamaani? Siiamaani ja vahel laulan ka. Vaat niimoodi. Ja minu nime on Rein Laaneorg, ka algkoosseisus siis aastast 1974 kitarri peal. No lähme siis edasi, et kuidas me Keilasse oma otsingutega jõudsime. Ilmselt pidime enne kokku saama siis nii-öelda ansambli hingega. Mis epiteete sa veel oskad öelda? Oleg selle kohta? Joo, ansambli helilooja, laulusolist, klaavpillimängija, süntesaatori mängija. Ansambli hing. Jah, see käib kõik siis Oleg selle kohta. Kahju, et teda meie hulgas ei ole. Aga Olegiga siis me saime kokku Allan Tallinnas. See oli üks, kas oli juubelipidu või pulm? No jah, üks. Ma arvan, et oli mingi sünnipäev. Ja seal, tähendab, asi on selles, et Allaniga koos me olime juba enne ansamblit teinud ja ansambli nimi oli Paharetid. Paharetid, jah. Nii et me tundsime teineteist ja koos seal sünnipäeval siis nägime ühte karvast, aga äärmiselt sümpaatset venda, kes siis õhtu mingi hoos juhtus minema klimberdama kohalikku klaverit. Tuli välja, et midagi seal tuli isegi välja tal. Ja siis otsustasime vist, et hakkaks midagi tegema. Ja, et võiks temaga proovida, et ansamblit teha. Ja. Sest ta oli suhteliselt koloriitne kuju, kellel olid sel ajal juba seljas välismaa riided, kuna ta olid sugulased Ameerikas, kui ma eksin. Ja hästi südamlik, sümpaatne Oleg oli. Hakkasime otsima kohta, kus kohas saaks hakata ansamblit tegema ja kõik ju see sõltus, millest see sõltus sellest, et kus on aparatuur olemas. Kas või mingiga aparatuur, et saaks juba reaalselt hakata proove tegema. Minu meelest üks suuremaid peatsi oli meil Aruküla kultuurimajas. Ja, nii Aruküla, Raasiku, kõik Tallinna lähedased kohad käisime läbi, aga kuskil midagi oli ja kui me jõudsime oma otsingutega Keila klubisse või Keila kultuurimajja, siis seal oli direktoriks Marta Suvinõmm, meie jaoks vanem naisterahvas, aga kes väga sõbralikult ja kahe käega võttis meid vastu ja kus oli ka tolla väga hea helivõimendus olemas. Eelmine ansambel, kes selle võimendusega oli tegutsenud, oli just lõpetanud. Ja see oli vist Õnne Lemb oli ansambli nimi, eks ole. Kasvud tollal ikkagi juba tuntud nimi. Ja, väga tuntud. Nii et Martale sobis, Marta Suvinõmmele, ja meile sobis, olime sinna vastu võetud. Ja sealt tähendab oli olemas siis klaavpill ja solist Olegi näol, bass, kitarr ja hakkasime otsima trummimeest. Ja nüüd arvan, et Mihkel räägib täpsemalt, kuidas ma arvan, et mina ei tea neid, ei mäleta nüansse, aga Mihkel väitis, et ta väga täpselt teab, kuidas see jah, see on seotud minu perekonna loomisega. Ehk ma olin saabunud 73 sügisel Nõukogude sõjaväest ja terve talve läbi töötanud ja oma enne sõjaväed
leitud pruudiga me otsustasime abielluda. Ja see abielu toimus Keila kultuurimajas 19. juunil 1974. aastal. Pulm oli väga kena ja järgmine päev ehk Kus see pulm peeti? Pulm peeti Keila kultuurimaja saalis. Jah. Suvinum oli väga lahke, kuna ma olin seal kultuurimajas ennemgi tegev Õnnelembi juures ja seal oli teisi bände, kus ma veel olin tegev olnud. Ja seesama lahke suvinum andis meile tasuta pulmade peamiseks ruumi. Ja 20. siis me läksime oma pulmaasju kokku panema ja mina seal taga pilliruumis vaatan üks punt noormehi. No ei ole, mis seal pattu salata, läksin nendega asja tegema. Nägin läbi, et need on ühed bändimehed. Natuke sai seal vesteldud ja lepitud kokku järgmine nädala, ma ei mäleta päeva, polegi tähtis. Mingi proov. Et tule proovi, proovime. Kui saab asja, kui ei saa asja, siis me ei saa asja. Aga see järgmine nädal toimuski ja proov toimus ja sealt meie teekond algas. Nii lihtne see oli. Ja ütlen lisaks veel, et Mihkel oli mänginud üsna tuntud ansamblis Lüürikud, kus oli solistiks tuntud Mait Maltis. Tänagi väga tuntud mees Mait Maltis. Ja ta muide on Keila poiss, nii et sellepärast olid ka pulmad seal kultuurimajas. Ja meil ka lihtsam, et näed, et kohe Keilas on... Kultuurimajast oli minu koduaken näha ja vastupidi. Ja sealt hakkas meie tee siis, kuidas ma nüüd ütlen, mitte kultuuriline, vaid see muusikaline, loominguline tee hakkas siis pihta ja hakkaski otse oma loominguga. Ja sulest hakkasid tulema väga kiiresti uued laulud. Iga proov oli uus lugu. Ja kuna öeldi, et 2 nädala pärast on juba tantsuõhtu, peate juba tegema, siis... See oli tingimus. Siis kuna Oleg oli Hiiumaal ka varem bändi teinud, eks ole, siis tal olid ka mõningad lood olid juba ka varukast võtta kohe, eks ole, ja siis õppisime need kiiresti ära ja oma ansambli lood lisaks ja sai see esimene tantsuõhtu kohe ära tehtud. Ja. Kas nüüd tuletaks meelde, mis need esimesed lood olid? Minu küll ei tule. No, minu meelest esimene lugu, mida me lindistasime, oli Väike tüdruk. Väike tüdruk oli esimene lind, aga ennem olid kõik need Kägu lugu oli tal olemas vist. Oli. See vist oli hiljem. Okei, see selleks, aga noh, Kägu ja Väike... Mis lugu sa selle lähed? Ei tule. Okei, Kägu ja Väike tüdruk, need olid siis... Need tulid hiljem siiski. See selleks, aga siis hakkas ikkagi kujunema see meie oma visioon bändi tegemisest, mis kandus üle meie riietusse ja ka stiili. Hakkasid tulema ikkagi sellised karmimad lood, mida ka nõudis ka meie ekstravagantne rietumisstiil. Ja noh, kuidas nende riieteni ja nende stiilideni jõudsime, see on omaette teema. Ja kus need siis meile selga said. Sest tol ajal poest praktiliselt mitte midagi, mis meid oleks aidanud, mitte midagi saanud, sa pidid ikkagi ise looma, ise tegema. Esimesed püksid olid klubi lavakardinatest, eks ole. Muidugi meile lubati need, kuna uued kardinad tulid parajasti ette, siis... Aga mis materjal see oli ikka? Samet, paksud samet, püksid. Samet ise juba, see on põlvini püksid. Natuke allapoole põlvi, laiad püksid. No see mõte tuli, kui ma eksi, sihukese tolle menuka bändi nagu Bay City Rollers. Jaa, oli. Aga noh, neid eeskujusid, siis Lady ja neid bände ikka on palju, keda me suu lahti vaatasime ja kas me just kopeerisime, aga ikkagi palju ideid võtsime sealt üle. Ja. Mis seal veel oli? Slade? Rupets ja Bay City Rollers. No nüüd ei tule meelde, aga neid oli. No muidugi lisaks ka Beatles'id ja Rolling Stones ja need olid samuti.
Bee Gees ka veel oli, need vaiksemad. minul tuleb üks seik meelde, muidugi tollal 74, 75, kus me toimetasime, no midagi ei olnud, no mitte midagi ei olnud. Trummid olid kokku korjatud, viimased vared kuskilt ja mingid nahad peale ja no nii see oli. Õnneks Oleg töötas Estoplastis tol ajal. Noh, ja ühel õhtul ta tõi meile kiled ja mina kiletasin need trummid kollase, kuldse kilega. Ja mul oli jube kihvt komplekt. Aga seal all oli täielik vana raud. Et seda ma mäletan hästi järedalt. No tagasi minna selle loomingu juurde. Okei, et Oleg tuli iga kord mingi uue looga. Noh, tema see loo alge oli suht lihtne. Ja siis me hakkasime seda asja laiendama ja sinna rohkem elu sisse panema, aga mind on alati üllatanud ja ma siiamaani ma ei tea, kust need tulid tema tekstid. Okei, ta tuleb ja ümiseb ja klaveri peal mängib mingis lookes ette, aga kus kohast tuli see järgmine? Selline tunne oli mul alati, et ta sõitis kuhugi, tellis selle teksti, tuli tagasi ja see tekst oli valmis. Ta ikka kodus öösel oli teinud ja mina ei tea, kordagi ma ei näinud, tema naised ikka räägid. Sulepea käes olnud või pastakas, et ta oleks sõnadega pusinud ja tekstid olid ja kuulad ju tänapäeval vaadata, et sisu on olemas ja head tekstid toredad. Nii, ja kui viisid, need viisijupid, mis ta kaasa tõi, kõik vajasid ja neid korrigeeritigi siis. Minu mäletamist mööda ühtegi teksti, mitte ühtegi koma kohta ei korrigeeritud. Need on tänapäevane ehed. Minu jaoks müstika. Jah. Edaspidi me põhiliselt mängisime ikkagi väljas, eks kultuurimajas oli vaja teha kas 2 või 3 mängu kuus, eks ole, ütleme, ülejäänud olid kõik ju mujal. Nii kui rahvas sai Aisu linna, et selline bänd on. Neid haltuuradeks. Ja, haltuura. Ehk siis, kus said raha peo peale ja see raha oli kordades suurem kui see, mis ametlikult saime. Ametlikult me saime Keila klubi tantsuõhtu mängu eest, mis oli üks kord nädalas, iga reede või? Ei, laupäev. No jah, kuidas mõnikord ja me saime igaks 10 rubla. Ja see oli suur raha. See oli suur raha, jah. Aga kui käisime väljas mängimas, siis saime 100 kokkuleppe. Ja siis oli korralikumad hinnad veel. No eks ikka, ütleme, üsna alguses need kultuurimaa mängud Keilas, kui ütleme, esimesel peol ei olnud rahvast, et oli natuke, oli võib-olla 450 inimest, aga järgmisel oli juba 400-500, aga kellest siis 200 või palju sisse pääsesid, eks ole, ülejäänud olid siis akende taga. Meie jaoks oli niisugune ehmatus ja et nii palju rahvast ja võib-olla hiljem nagu harjusid sellega. Aga pärast me harjusime ära ja see, et inimesed seente küljes rippusid, see oli meie jaoks tavaline. Ja inimesed ju tulid Keilasse rongidega ja ma ei tea millega ikka päris tagant ukse kaudu käis suure raha eest sisse laskmine. No mul on, ma räägin ära, mis mul ikkagi meelde jääb. Ma ei tea, kas see polnud võib-olla viimased mänge, aga me tulime otse pulmast. Ja teelmepäev oli pulm ja järgmine õhtu oli siis Keila tantsuõhtu. Saal oli rahvas täis, ootas ansamblit, aga me olime just pulmast jõudnud ja me olime kõik maani täis lihtsalt. Ja me olime nii täis, et Suvinem ei lubanud meid lavale. Küll ma olin solvunud, et ma olin nii väga täis, et nüüd ma olen lavale, no võt nüüd paneme sükse show käima, aga me olime silmini täis. Endale nagu aru ei andnud, aga tookord esimene jäi ära. Ma ei mäleta, mis sellega pärast kaasnes. Aga Suvinem keelas meil esinemise ära. Aga mäletan veel seda, et ikkagi regulaarselt me pidime oma kava ette mängima. Oli selline asi nagu tarifitseerimine ja ülevaatus. Kavas pidi olema Nõukogude heliloojad. 3 nõukogude heliloojad
aga Oleg Sõlg ei olnud Nõukogude helilooja, tema lugusid sinna sisse ei arvestatud. No ilmselt Nõukogude helilooja oli see, kes kuulus heliloojate liitu. Me pidime ikka kord aastas jälle õppima kõrvalt. Meil oli lihtsam oli asi, kui see ülevaatus toimus meil endalt Keilas, sest et siis oli laud kõrval toas direktor kattis laua. Direktor kattis üles laua ja kes siis tulid, tavaliselt oli Gennadi Daniel ja kes siis veel oli, kes vaatamas. Igasuguseid. Jaa, aga ei olnud väga igasuguseid. Paar kõvemat sükst heliloet. Aga ma mäletan, Gennadi Daniel ükskord ütles, et teil on huvitav ansambel, et te olete ainult 4 käsi ja et teil on nagu oma kõla, oma käekiri. No, eriti nad ei kippunud ikkagi sükst rock-ansamblit kiitma. Aga ta ütles sellise omapärase tõe välja. Nii oli, jah. Pärast hakkad analüüsima, et muidu mõtled küll, et mis on nii erilist on, aga ikkagi iga konkreetne pillimees jätab oma käekirja. Ja nüüd kuulad Polyphony ja neid sõle vana lugusid ja täitsa äratuntav. Me olime ikka A-gruppi, mitte B-gruppi ansambel. Saime kõrgema kati ikka kätte. No sa puudutasid seda A- ja B-gruppi, see oligi siis tähtis, et kas sa saad A-gruppi või B-gruppi, sellest sõltus sinu honorari hind. Ja kas ainult oma klubis tohtis mängida selle madalama kategooriaga, eks? Ja teised tohtisid siis üle Eesti käia. Väljas käia. Lähme siis edasi, et Polyphon kestis täpselt 4 aastat. Muidugi selle oli järg, aga siis läksin mina ära, aga ansamblis muutis nime. No jaa, nime, milleks me muutsime, see on ka ju see üks see on oma, et teema Polyphony reisid siis Lätti. Sellest me oleme nii palju rääkinud. Ma ei tea, kas me seda puudutame või? Lätis läks rahvas natukene linna peal natuke märatsema hakkas ja siis keelati meile mängimine ära ühesõnaga. Moskvast anti käsk, et see bänd lõpetada ja siis me vaikselt lubati meil, et vahetage nime ja siis tegutsesime konsiiliumi nime all edasi siis. Muidugi algus repertuaar oli kõik sama ja Oleg Sõlg laulis ja Reinu asemel tuli siis Hillar Sutt oli soolomees. Tähendab, Polyphon, mul oli kodus selline vanaaegne mänguautomaat keerata üles ja siis metallnagadega plaadikene mängib siis lugus ja selle masina nimi oli siis Polyphon. Ja see oli see nimi oli seal? Jaa, karbi peal oli Polyphon ka ja siis sellest me võtsimegi nime ja siis alguses me kasutasime see masin hakkas laval mängima, eks ole, ja siis... Aga kõik kontserdid hakkasid sellega pihta, et panime... Ja siis hakkasime... Me segasime selle rahuliku loo ära, siis tuli seal suur tümps ja rock peale, jah. No teine nimi Konsiilium tuli sellepärast, et me ei suutnud tõesti mingit nime, nii head nime nagu Polyphon oli midagi leida ja siis mõtlesime, et mina vist ütles, et me istume siin nagu mingi konsiilium koos, eks ole, kes nüüd ei suuda ikka otsustada. Siis konsiilium, see sobib, ja siis jäigi konsiilium. Ja nii ta tuli, jah. Vaat ma ütlesin, et kui me ei saanud viimase rongi peale, et siis me pidime hommikuni klubis olema. Aga ükskord ma jooksin jaamaga, aga rong läks just minema, aga üks vedur seisis seal ja ma küsisin, ega Tallinnasse ei lähe ja lähen küll, jah. Ja ma sõitsin selle veduriga, veel selle auruveduriga sõitsin Tallinnasse ja siis ma küsisin, kas koju ka viid? Ei, Balti jaamani kaugemale ei saa. Niisugune asi. Mul oli vaja linna jõuda ja jõudsin. No ühe seiga räägin, kui me sõitsime Tallinnast 2 või 3 korda nädalas rongiga Keilasse proovi. Ja ükskord istus Keila poiss nimega Peeter Volkonski koos meiega. Volkonskit tundes. Okei, istume koos ja järsku tuleb kontroll ja keegi ütleb, kuule, kontroll. Volkonski pole lootuski, et tal pilet oleks muidugi kohe
sinna pingi alla peitu. Kontrollib piletid ära, hakkab edasi minema, aga noh, Volkonski haaras nii kontrollil jalast kinni. No ja siis läks tagaajamiseks läbi rongi. Kui rong Keilasse jõudis, me tulime rongist välja ja rongi katusel ainult lehvisid Volki juuksed. Teda aeti taga. Meil oli, kas panen selle, et meil oli bussijuht oli ju Keila miilits, eks ole. Ja siis see kongimasin ja me tulime Tallinnasse, eks ole. Noh, päeval läksime, koolipidu oli, läksime mängima sinna. Ja siis, kui koolipidu oli läbi, siis see kong sõitis ette, eks ole. Ja noh, Sõlg läks sinna kongi autos ja need bänd viiakse ära, kõik rahvast tuli ümber, ei lasknud sellel masinal kuhugi minna. No, see oli polüfoni ajal täitsa. Aga meil oli tihti oli jah, siis politsei miilitsa auto oli, eks ole, ees. Seal oli parajasti ruum, et pildid sinna taha panna. No ikkagi, minnes tagasi polüfoni juurde, ma tooks välja selle fanatismi, selle tohutu pühendumise. Ma ei tea, kuidas tänapäeval nende ansamblitega on, aga noh, et nii palju oma aega ja just tegi, noh, kui palju need riided vajasid tegemist ja ettevalmistamist ja ka aparatuuriga ja kõik need valgus ja muud efektid, noh, kõigega me sellega tegeleb. Noh, tänapäev on väga lihtne, lähed poodi, ostad ja vajutad nuppu, asi toimib. No tollel ei olnud nii. Ei olnud jah, mina kui tehnika inimesena mäletan väga hästi, kui palju sai nende võimendajatega ja kas veel lihtne asi nagu mikrofoni statiiv, seda oli vaja ise ehitada, noh. Siis meil oli ju polüfoni taga oli suur polüfoni plakat. Kas see oli plakat või? No logo. No, lõpuks ta juba seest põles ja vilkus ja algust oli plakat, aga pärast oli juba siuke suur grandioosne. See oli kõik oma tehtud näputöö. Ja noh, sellal, kui see oli aeg, kus ei saanud korraliku saagigi, aga aamritki. Moss-filmist Moskvast käisime, ostsime suitsumasina, ka ühe esimesi suitsumasinaid Eestis. See ajas sellist suitsu siis. Pidime otsad on. Efekt oli ja. Et jaa, see oli arvestatud ikka väga suurtele ruumidele. No see suits oli mõeldud nendele, ma tean, et need, kes metsas ära eksivad, tõmbavad selle tossupommi käima. No tossupomm oli teine, siis leitakse kuskilt. Aga me kasutasime seda laval ja noh, see karm värk. Tuli vaheaeg teha natuke. Hingata ei saanud, jah. See oli polüfon.